2017-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutigineqartoq sinneqartooruteqarpoq. Isumaqarpunga aamma una inatsisissatut siunnersuut kusanartorujussuusoq aammalu missingersuusiarput uani sinneqartooruteqarluni aammalu ukiut sisamat ingerlanerani oqimaaqatigiittussaalluni taanna Naalakkersuisuninngaanniit nuannaarutigisorujussuuarput. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Atuagaq Issusooq una aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ullumikkut saqqummiunneqarpoq. Aningaasaqarnikkut inissisimanerup ukiut siuliinit qaamaneruvoq, kisitsisitaami aamma kusanarnerulaartutut isikkoqarput. Aningaasanut inatsisissaq 33 million koruuninik sinneqartoornissaa naatsorsuutigineqarpoq. Isertitassat 103 million koruuninik qaffassapput. Tassani pissutaavoq inuit isertitaqarnerunerat taamaalillutillu akileraarnerullutik. Siorna akitsuutinik pilersitsisoqarpoq, uanili nutaanik akitsuusersuisoqassanngitsoq erserpoq. Aalisarnermi akit pitsaalluinnarnerat suliffissaaleqisullu ikiliartornerat sinneqartooruteqarnissamut peqqutaaqataanerupput. Ukiunili tulliuttuni amigartooruteqartarnissaq naatsorsuutigineqarpoq. Velkommen til jer alle sammen. Aalisarneq suliffissaaleqisullu ikiliartorneri. Tassa taakkua nunatta karsiata 33 millioner koruuninik aappaagu sinneqartoornissaanut peqqutaanerpaasut. Så vi lægger lidt til side til de dårligere tider. Ukiunili tulliuttuni amigartooruteqartarnissaq naatsorsuutigineqarpoq. Aappaagumi 2020 tungaanut katillugit 100.000 koruuniinnarnik sinneqartooruteqarnissaq Naalakkersuisut naatsorsuutigaat. Isumaqarpunga aamma una inatsisissatut siunnersuut kusanartorujussuusoq aammalu missingersuusiarput uani sinneqartooruteqarluni aammalu ukiut sisamat ingerlanerani oqimaaqatigiittussaalluni taanna Naalakkersuisuninngaanniit nuannaarutigisorujussuuarput. Så er fornuft og Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen ualigaa apersorpara aperalugulu 100.000 koruuninit ukiut sisamat qaangiuppata sinneqartooruteqarnissamik anguniakkat piviusunngortinniarnissaa ernumanartoqannginnersoq. Tassa Naalakkersuisuninngaanniit isumaqarpugut piviusorsiortorujussuusoq aamma upernaaq manna Inatsisartuni saqqummiunneqarpoq siuariartortitsinissamut napatitsinissamut pilersaarut, tassanilu assigiinngitsorpassuit aamma eqqartorneqarlutik. Taamaammat unammilligassagut qanoq taasarpaat, taaneqareerput aammalu qanoq anigorneqarsinnaanersoq taama. Soorlu suut? Assersuutigalugu utoqqaat amerliartorput aammalu sulisinnaasut imaluunniit inuusuttut sulineq ajortut imaluunniit ilinniagaqanngitsut amerliartorput, taamaammat pilersuisussat, pilersuisinnaasut ikiliartorlutik. Taanna unammilligassarput annertunerpaavoq, taakkualu iliuusissat annertoorujussuit aaqqissuusseqqinnikkut iluatsissapput. Tassa taanna imminut qaqeriarukku. Tassa tamakku eqqarsaatigilluarsimavisi? Isumaqanngilanga annilaanganartoqartoq. Uani missingersuutinut piviusorsiortorujussuupput aamma naatsorsorluagaapput. Soorunalimi pilersaarutit imaassinnaavoq arlaatigut ajunnginnerup tungaanut imaluunniit ajornerup tungaanut ingerlasoortut. Kisianni piviusorsiortorujussuupput aammalu naalakkersuinikkut isumaqarpugut angusassat anguniarneqarsinnaasut. Randi Vestergaard Evaldsen, tassa aalisarnerup ilua qiviarutsigu, tassa uani aalisakkat qaleruallillu tamakkua akii nikerartorujussuupput. Tassa ukiut tulliuttuni sisamani akii apparujussuassappata uku 100 millionit siunniissasi. Taanna tikinngitsoornissaa annilaangananngilaq. Tassa ilisimalluinnaqqinnaarparput aalisakkat akii nikerartorujussuusut, taama taanna sillimaffigineqareerpoq. Massakkut qaleralleraagallit akii qujanartumik qaffasissorujussuupput, taannalu iluaqutaasorujussuulluni nunatta karsianut. Kisianni aningaasaqarnermut isertitat ataasiinnaq isigineqarsinnaannginnami, taamaammat aamma naalakkersuinikkut isumaqarpugut ataasiinnaq isigiunnaarlugu, kisianni siammasinnerusumik aningaasarsiorneq ingerlanneqartariaqalertoq. Taamaammat aamma aaqqissuusseqqinnikkut inerisaanikkullu pilersaaruteqarluta. Avaleraasartugut uku qiviariarutsigu, tassa aningaasaqarniarneq allatorujussuaq isikkoqalernikuuvoq avaleraasartoorniarneq pillugu. Tamanna aamma sillimaffigivarsi. Tassa ilikkartarpugut qujanartumik ukiumi ukiumut. Aamma uani eqqarsaatigineqartarpoq soorunalimi nunarsuarmi allannguutit, aamma eqqarsaatigineqarsimapput uani naatsorsuummi. Randi Vestergaard Evaldsen, qujanaq aggersinnaagavit. Uangalu qujanaq. Erseqqissaassutiginngilara uani oqarama 100 millioner koruunit, tassa Saarli 100.000 koruunit. Jeg vil gerne understrege, at det ikke handler om 100 millioner kroner, men det handler om 100.000 kroner. Timmisartunut ilaallutik angalasartut ukioq manna ukiup affaani siullermi malunnaatilimmik amerleriarput. Nunatta Naatsorsueqqissaartarfianit kisitsisit tamanna takutippaat. Nunatsinnit nunanut allanut angalasut siorna taamaalineranut sanilliullugit 13,2 procentinik amerleriarput. Arctic Winter Gamesertoqarnerani angalasut amerleriarsimanerat peqqutaaqataasinnaasoq oqaatigineqarpoq. Angalasut juunip qaammataani aamma amerleriarsimapput. Præsident Dilma Rousseff naalagaaffiup eqqartuussivianut sassartinneqarnissaa Brasiliami senaatimi amerlanerussuteqarluartut akuersissutigaat. Rousseffip naalagaaffiup eqqartuussivianut sassartinneqarnissaa 59 taperserlugu taasipput, 21 akerliullutik taasisut. Unnerluussissutit tassaapput naalagaaffiup naatsorsuutai aningaaserivinnit naalagaaffimmit pigineqartunit taarsigassarsinikkut kusassarsimaneragaaneri arnap taassuma unnerluussissutit taamaannginnerarlugit. Arnaq taanna aamma oqarpoq uppititsinermit eqqugaalluni. Præsidentitut atorfimminit tunuartinneqarallarnissaa maajimi aalajangerneqarpoq. Naalagaaffiup eqqartuussivianit suliassaq aggustip naanerani aallartinneqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Tamatuma kingorna senaati taaseqqissaaq Rousseffi soraarsinneqassanersoq aalajangerniarlugu. Ippassaq sammisatsinnut tassalu kalaaliminerniarfimmut tunngasoq. Ippassartusarparput Narsami kalaaliminerniarfik matusoq. Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermi suliffeqartitsinermilu ataatsimiititaliap kommunalbestyrelsimut innersuussutigisussanngortippaa aalisartut piniartullu nammineerlutik kalaaliminerniarfinnik tuniniaasarnissartik ingerlattalissagaat. Imatut ingerlariaaseq Kommune Kujallermi oqaluttuaannanngulerunarpoq. Qaqortormiulli qangatut ingerlariaaseq sioqqissanerlugu suli iluamik isumminngillat. Taanna suli eqqartoqqinngilarput kisianni uku kommunit aningaasatigisassartagaat naluarput qanoq massakkut ingerlanerpaassinneqarnerat. Kommunimi udvalgimi ilaasortat qilanaartoqarneraapput. Assersuutigiinnarlugu ilaa Nanortalimmiit aalisartut piniartullu qilanaarisorujussuuaat nammineq tigullugu ingerlatsissallutik taamatut. Soorunalimi pisisartugut aammalu tuniniagassagut naammattorsuusuuppata ajussanngilluinnaraluarpoq aamma nammineq ingerlallugu, taanna ajorinngivippasippoq. Puussiartaa ilanngullugu. Peqqutissaqarpulli. Iluarinikuunngilaat siornatigut ingerlaneq pissutigalugu inuit marlorsuit sulisoralugit. Taakku pisiarissavakka. Suliakitsuaraallutik tuniniakkaminnik. Qujan. Taakkua tuniniakkatigut aamma akilertaratsigit. Soorlu 8 procenti peertarpoq, taavalu skattimut aamma peertarpoq tuniniakkatta akia. Taamaalilluni ilaatigut kalaaliminerniarfik saneqqutiinnarlugu tuniniaaneq ingerlanneqalertarluni. Taamaammat pitsaanerusutut isigivarput ataatsimiititaliaminngaanniit, taamaammat kommunalbestyrelsimi innersuussutigisassanngortipparput imatut. Taakkua aalisartut piniartullu nammineerlutik ingerlatilerinikut pitsaanerussasoq. Narsarmiulli tamatumunnga akerliupput. Silaannarmik taamatut miloriinneqassagutta tulluanngitsutut isigaara qatsisigalugu maani Narsami eqqaavissuarmi ikiuassaateqarneq ajornera aatsaavigalugu nivigattarparpassuit iliaqatigilernikuuarput maani silaannarmik. Taamaattumik sunaluunniit ilisarput maannakkut nivikkanik ingerlaannavilluni qallerneqartarput. Tulluanngitsorujussuussooq taamatut silaannarmik akiinnaasaqartalermat. Aqagumullu silassamik ilimasaarut saqqummiutissavarput. Qaanaamiit Aasiannut seqinnilaanngikkuni seqinnarissaaq Qeqertarsuarnili pujortarsinnaasalluni. Sisamat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kitaata sinnerani nuiassaaq ilaatigullu pujorsinnaasalluni. Arfinillit qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kujataani ullup aallartinnerani nuiaqqaariarluni ullup ingerlanerani seqinnilissangatinneqarpoq. Arfinillit aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tunumi seqinnilaanngikkuni seqinnarissaaq arfineq-pingasut aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuuppullu unnuk manna Qanoruumi takutissinnaasagut, aqagu nutaarsiassaqaqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.